مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانۂ سبل ختم الرسل، مولائے کل جسم غبار رہ کو بخشا فرود وادیِ سینہ۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسیں، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so faver ki li finn akord nou, ki pandan lemwa de Ramadan al-Mubarak, li pe akord nou sa faver la pou reyni dan bargah Ilahi, pou aprann din al-Islam. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, andeor Ramadan al-Mubarak osi, donn nou lokazion pou aprann nou din al-Islam. Kouma nou ti pe explike yer apropo Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh, li ti enn muhaddis, li ti enn faqih, e li ti enn soufi osi. E Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh, dan lemond, premie personn ki, selwi ki ti kodifie lalwa islamik an premie, se Imam Azam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anh. Regleman komie li kite, ena boukou dir, 700 000 regleman li finn kite, vedir li finn montre, li finn aprouve par Koran e par Hadis. 700 000 regleman, li pa enn, li pa de, li pa 100 000, li pa 200 000, 700 000 regleman din al-Islam ki li finn kite. E inshallah, depi azordi, nou pou aprann bann kondision kouma nou pou fer namaz, ki bann kondision ena, ki bann wajib ena, ki bann sunnat ena, ki bann kiksoz ki kas salat an lord. Inshallah, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou aprann e li donn nou tawfik pou met sa an pratik. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa aqimus salat", akonpli namaz. Letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa aqimus salat", akonpli namaz, vedir ena enn prinsip kouma nou pou fer sa salat la, ena enn prinsip kouma nou pou fer sa lapriyer la, nou pou fer sa namaz la. Ena enn kiksoz ki apel farz, li obligatwar. Ena enn kiksoz ki apel wajib, li pre obligatwar. Ena enn kiksoz ki apel sunnat, vedir tradision Profet, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann amal seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer. Ena enn apel li mustahab, vedir si ou finn fer li, ou gagn sawab, e si ou pa finn fer li, ou pa gagn gouna. Nou koumanse bann farz avan salat, avan ou rant dan salat, ena set farz ki enn mousalman, enn ahle iman, oubien enn personn seki pe al fer namaz bizin. Premie, taharat, vedir lapropte. Letan pe koz taharat, vedir li inkli rousal, li inkli wazou. Taharat vedir lapropte, ou bizin pak, ou bizin pran enn bin, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ordonn so oummat pou fer rousal, nou fer li dan sa fason la. Premie, se taharat. Deziem, linz seki nou finn mete, li bizin prop, vedir plas kot nou pe fer namaz, li bizin prop. E trwaziem, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, sa personn kot pe fer salat la, sa plas kot li pe fer salat la, li bizin prop. Katriem, so satre awrat, vedir so parti prive, bizin kasiet. Sinkiem, istikbal kibla, vedir li bizin tourn so figir avek so lestoma direksion Kaaba Sharif. Siziem, li bizin dan waqt, vedir li bizin lir namaz dan ler, pa atann namaz kaza pou lir, gagn boukou gouna, nou bizin lir salat dan ler. E setiem, ena niyat. Nou bizin ena lintansion, nou pe fer enn salat. Par exanp, enn personn finn vini, linn deboute, linn fer Allahu Akbar, linn fini fer takbir, linn atas so lame, aster li pe dir, dan so leker, li dir, kapav mo fer namaz Maghrib? Non, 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 namaz Isha mo pe lir. Me sa kalite niyat la, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir nou, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Vedir tou aksion seki ou fer, li depann lor ou niyat. Avan ki ou pe al fer salat mem, ou bizin fini ena lintansion ki salat ou pe al fer. Vedir, mo, par exanp, mo pe al fer salat Maghrib, dan mo lintansion, mo bizin ena salatul Maghrib. Aster, lir dwa an arab, oubien lir sa bann dwa la, li mustahab. Vedir sa niyat la, lintansion la ki farz, ou lir li an arab, par exanp, oubien lir namaz Fajr, ou dir nawaytu an usalliya lillahi ta'ala rak'atayni, sipa ou pe lir pou farz, ou dir pou farz, oubien ou pe dir pou sunnat, sa verbalman kouma ou pe lir an arab la, sa li mustahab, si ou lir li an arab oubien ou pe lir li an kreol, li mustahab, ou gagn sawab, e kouma ou pa lir li, ou pa pou gagn gouna. Me ant sa dwa la e lintansion, ena de kiksoz. Lintansion la vedir ou bizin fini fer niyat, mo pe al fer namaz Fajr, e letan ou vinn pran ou direksion, ou lestoma avek ou figir dan direksion Kaaba Sharif, vedir sa personn la, li bizin fer sa niyat la, ki li pe fer namaz Fajr. Vedir avan swalat, ena sa set kondision avan farz, avan swalat. Premie, se taharat, lapropte. Deziem, sa linz ki ou finn mete la, ou libas, li bizin prop. Trwaziem, sa plas kot ou pe fer namaz la, li bizin prop. Katriem, ou parti prive bizin kouver. Sinkiem, istikbal kibla, ou lestoma avek ou figir, li bizin direksion Kaaba Sharif. Siziem, ou bizin lir namaz dan ler, vedir dan ler avan ki sa namaz la vinn kaza. E setiem, se niyat. Sa bann kondision avan swalat. Aster, pou fer bann farz seki dan namaz, ena set farz seki dan namaz, dan swalat, o moman ki ou pe fer lapriyer. Premie, se takbir tahrima. Pou koumans namaz, ou bizin dir Allahu Akbar, se takbir tahrima, li farz. Deziem, qiyam, vedir ou bizin debout drwat. Trwaziem, ou bizin fer qiraat. Katriem, ou bizin fer roukou. Sinkiem, ou bizin fer sajda. Siziem, ou bizin fer qaida akhira, vedir dernie asize dan dernie attahiyat. E setiem, ou bizin fer khuruj bisun'ihi, vedir ou bizin pronons salam pou terminn sa namaz la. Ena set farz dan swalat. Premie, li koumanse par takbir tahrima. Ki vedir takbir tahrima? Takbir tahrima vedir ki samem pou koumans ou swalat, ou bizin debout drwat. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ant ou de lipie bizin ena kat dwa, e si ou trouve ki ou inpe gro, oubien sa kat dwa la, li pou fer ou gagn difikilte pou fer namaz, ou gard enn pa, vedir koumsa si ou pou alez letan ou pou fer swalat. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir pa kart ou lipie pou ou parti prive apandan, letan ou parti prive pou apandan, ou pou gagn malad lerni avek sa. Letan ou parti prive apandan. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini donn nou ki letan ou pe fer swalat, ant ou de lipie bizin ena kat dwa, si sa kat dwa la li pa sifi pou ou, ou pran li enn pa, e pa fer enn fason kot ou parti prive li pou apandan. Aster letan ou'nn fini deboute, ou koumanse avek ou lame, sa de pla lame la bizin direksion Kaaba Sharif, ou lestoma e ou figir direksion Kaaba Sharif, ou tous li kot sa zorey la, ena enn lezo, ou bizin tous li. Dapre Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, ou fer Allahu Akbar, ou atas ou lame anba ou lonbri. Kouma ou pou atas ou lame, sa pous la avek sa ti ledwa la, li bizin anvlop sa, e sa trwa ledwa la, li bizin vinn isi, lor lame, ou atas li anba ou lonbri. Vedir, avek sa de ledwa la, ou bizin may sa pwagne la, apre sa trwa ledwa la, li pou vinn lao, apre ou met li anba ou lonbri. Sa, se takbir tahrima. Deziem, vinn qiyam. Ki vedir qiyam? Qiyam vedir debout drwat. Vedir letan ou'nn vinn fer swalat, imam inn al dan roukou, ou pe vini, ou anvi gagn sa rakat la, ou pa pou kapav fer Allahu Akbar, ou al dan roukou. Ou bizin tous ou zorey, ou atas ou lame kantmem pou 1 segonn, apre ou al dan roukou, lerla sa rakat la pou konte. Me si enn personn, li'nn vini, li'nn fer Allahu Akbar, li pa'nn atas so lame, inn al dan roukou, sa rakat la pa konte. Oubien enn personn, parfwa vini, li'nn al dan roukou, sami Allahu liman hamida, li pa debout drwat mem, li al direk dan sajda, sa osi li pa bon. Vedir qiyam, vedir ou debout drwat, kantmem pou 1 segonn, si imam inn al dan roukou, ou pe swiv imam, ou kantmem 1 segonn, 2 segonn, ou bizin debout drwat, e si ou pe fer ou namaz tousel, ou bizin deboute drwat, ou fer Allahu Akbar, ou atas ou lame, apre ou lir sana. E apre ki ou'nn finn lir sana, sana vedir Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Letan ou'nn fini lir sa, aster ou fer qiraat. Qiraat vedir ou lir Alham Sharif, ou lir Aouzu Billah, Bismillah, ou lir Alham Sharif, apre Alham Sharif, ou lir enn ti soura, oubien ou lir trwa ayat, oubien ou lir enn sel long ayat ki est egal a trwa ayat. Letan ou'nn fini fer sa, katriem farz dan namaz se roukou. Letan ou al dan roukou, vedir parey sa, ou bann ledwa ou bizin trap ou zenou, e lerla ou lir Subhana Rabbiyal Azim trwa fwa, sa, swa sink fwa, swa set fwa, bann nonper. Letan sinkiem farz dan salat, se sajda. Letan ou'nn al dan roukou, savedir ou lame ni bizin kabose, ou lame bizin drwat, ou lerin avek ou ledo li pou drwat, ou trap ou zenou, ou lir Subhana Rabbiyal Azim. Ena boukou bann personn, kouma letan zot fer roukou, zot pa trap zot zenou, zot trap zot tibia. Oubien ena boukou, zot pa trap zot zenou, zot trap zot lazam. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir roukou li farz dan namaz, letan ou pe fer roukou, ou trap ou zenou e ou lir Subhana Rabbiyal Azim. Letan sinkiem farz dan namaz se sajda, letan ou al dan sajda osi, nou ti rakonte ki fron bizin poze, nene bizin poze, ou zenou bizin poze, ou de pla lame bizin poze, e dan ou lipie, ou bann ledwa bizin poze lor sol, lor mousalla. E dan sajda, ou lir Subhana Rabbiyal A'la. E siziem farz dan namaz, se qaida-e akhira, vedir si ou pe lir namaz, seki ena de rakat, sa deziem rakat, so dernie sajda, apre sa ou asiz dan attahiyat, vedir ou pe lir enn namaz seki ena de rakat, par exanp, Fajr, sa de rakat, ou'nn fini fer de rakat, ou asize dan attahiyat, sa attahiyat la, li farz. Pou bann namaz de rakat kouma Fajr. Bann namaz plis ki de rakat, par exanp, Zohar, Asar, Maghrib, Isha, sa premie rakat la, premie attahiyat la, li wajib, deziem attahiyat, li farz. Si ou'nn rat premie attahiyat, ou ranplas li par sajda sahou, vedir ou'nn rat enn wajib, sa apre nou pou vinn ladan. Premie nou gete ki siziem farz dan salat, se dernie attahiyat dan bann namaz seki ena plis ki de rakat. E bann namaz seki ena zis de rakat, sa premie attahiyat seki zot pou fer la, li farz. Vedir qaida-e akhira, sa attahiyat la, li farz. Setiem farz dan namaz, se khuruj bisun'ihi, vedir ou pronons salam, vedir assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, kote drwat, kote gos, li farz. Vedir avan salat, ou'nn finn aprann ena set kondision seki farz. Premie, taharat. Deziem, ou linz bizin prop. Trwaziem, plas ki ou pe fer salat, li bizin prop. Katriem, ou parti prive bizin kouver bien. Sinkiem, Istiqbal qibla vedir ou lestoma avek ou figir, li bizin direksion Kaaba Sharif. Siziem, ou bizin lir namaz dan ler. E setiem, ou bizin fer niyat. Sa bann faraz avan swalat. E dan swalat mem, ena ankor set faraz, vedir premie, takbir tahrima, qiyam, deziem, trwaziem, qiraat, katriem, roukou, sinkiem, sajda, siziem, attahiyat, e setiem, se khuruj bisun'ihi, ki nou fer salam kote drwat e nou fer salam kote gos. E inshallah, demin nou pou explike apropo bann wajib ki ena dan namaz, ena 17 wajib dan namaz. Si dan sa 17 la, ou finn rat enn, ou ranplas li par sajda sahou. Inshallah, demin nou pou kontign sa wajib la. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou met sa an pratik e donn nou tawfik pou fer amal. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salatu salam.